Haˍleˍluˇyaˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh, laiˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ law le. A sheh 14 g'aˇ gaˬ oˇ ve teˇ hkui teˇ g'aˇ k'awꞈ taˍ la-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ laiˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ daꞈ laˇ-oˬ law. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Laiˉ hk'a peu-eˬ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ hk'a gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 3 maˬ te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ oˇ ve lehˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ba la leh naˆ hoꞈ ve oˇ ve lehˬ awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ g'a. Awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ k'oˆ ve suhˍ pawˆ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh suhˍ pawˆ k'oˆ a ve. Hk'e k'o, awˬ g'euˆ suhˍ pawˆ k'oˆ ve chaw, awˬ g'euˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ g'euˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ g'euˆ chi awˬ hk'e leh, choˬ kaˬ lo Yoˇhanˬ liꞈ 1 maˬ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ k'oˆ a ve. Hk'e k'o, yaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ htaˇ, tawˇ suhˍ hkawˇ yaw aˉ ve, yawˇ awˬ g'euˆ chi suhˍ pawˆ k'oˆ a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh chehˇ htaˇ, tawˇ suhˍ hkawˇ yaw taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi k'o shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma ceh k'oˆ a le. Hk'e te leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la leh, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e leh, co Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw awˬ g'euˆ suhˍ maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ, kawˆ faiˇ suhˍ maˬ k'oˆ ve kaꞈ, kawˆ faiˇ k'oˆ ve oˇ ve kaꞈ awˬ g'euˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ te tehˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ 1 maˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo te leh, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 4 maˬ leh 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve a k'oˆ le k'oˆ k'o, kawˆ faiˇ suhˍ maˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, ka naˉ ehˉ Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, Yoˇhanˬ ve liꞈ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 12 htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, ka naˉ 12 maˬ, Ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hpfuhˆ nyi htaˇ, shi kawˆ faiˇ suhˍ maˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shi kawˆ faiˇ kaꞈ suhˍ maˬ, oˇ ve kawˆ faiˇ suhˍ maˬ ve awˬ hk'aw lo yiˬ yiˬ laˬ laˬ te toˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, kawˆ faiˇ suhˍ maˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh awˬ g'euˆ suhˍ maˬ k'oˆ hk'a cawehˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, လူဇာတိ ဖြစ်ကြွလာသည်, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh yaꞈ la ve, maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ te leh k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ Yoˇhanˬ ve 1 maˬ leh Hpeuꞈ maˍ ve 1 maˬ chi awˬ hk'e leh, hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ Yoˇhanˬ bvuhꞈ aˉ ve leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ bvuhꞈ ve chi ve awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo Yoˇhanˬ geh lo k'oˆ a ve chaw, Hpeuꞈ maˍ ve awˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ca biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh laˬ ve Yeˍsuˆ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ 1 maˬ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1 maˬ chaw hk'a cawehˇ te leh hawˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 2 maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a. Yoˇhanˬ liꞈ 2 maˬ, ka naˉ 6 maˬ leh 7 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a le. Ka naˉ 6 maˬ leh 7 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ ve awˬ pon yehˇ tuˬ, oˇ kaˬ lo haˉ pui iˉ moꞈ k'oˍ hkawꞈ shiˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Iˉ moꞈ k'oˍ teˇ shiˍ ve htaꞈ iˉ kaˆ nyiˇ taˆ shehˆ taˆ hk'e keu daw ve yoˬ. Ka naˉ 6 maˬ, 7 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ, iˉ moꞈ k'oˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'o keu-oˆ tehꞈ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui iˉ kaˆ hk'a biˇ k'oˆ keu ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 6 maˬ leh 7 maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ caˇ ve Kaˍnaˆ hk'aˇ lo hkehˉ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hkehˉ caˇ ve chi awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu eˬ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu eˬ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho eˬ htaˇ ve hkehˉ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ 600 pa, maˇ heˆ k'o 1000 hk'e hk'a dehꞈ gu leh, yawˇ hkehˉ caˇ ve htaꞈ hk'a lawꞈ ehˍ te leh awˬ hk'e g'a cawˬ piˇ ve. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve, iˉ muꞈ k'oˍ hkawꞈ maˬ k'oˆ ve teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve, teˇ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve iˉ muꞈ k'oˍ hkawꞈ maˬ kaꞈ, yawˇ ve Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e, oˇ ve g'a keu teh piˇ ve. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo aˉ muꞈ k'oˍ suhˍ hkawꞈ maˬ oˇ ve awˬ g'a cawˬ piˇ ve. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo hkehˉ caˇ ve chi ve teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ve awˬ co e hk'e maˇ heˆ. Oˇ shaiˍ hk'aw caˇ veuˬ maˇ g'a, oˇ caˇ veuˬ maˇ g'a awˬ lawn k'o, 600 pa leh 1000 awˬ kaˬ lo gu teh taˍ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o, hkehˉ caˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, hkehˉ caˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ miˇ ma na teh peuˬ ve k'o, 1000 laˇ maˇ heˆ k'o 600 pa ve awˬ kaˬ lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shaw keu leh hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve awˬ hk'e leh peu eˬ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ, peu eˬ ve, peu eˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh aˬ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o hk'e leh, maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkehˉ caˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'a yaꞈ taw tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve le. G'a yaꞈ taw la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hk'aˇ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ, Yeˍsuˆ geh laˬ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ geh laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A pehˉ meuˇ g'uiˬ peuˬ a laˇ leh, Yeˍsuˆ geh lo laˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e te leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, chi k'awꞈ g'aw shaˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ. Hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ nawˬ geh haˆ haˆ laˬ leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve aˉ htaw htaꞈ yehˇ leh, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ leh ka naˉ 1 maˬ te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw k'o hk'e leh, aˉ moˍ k'oˍ shiˍ hkawꞈ maˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw k'o, suhˍ maˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ maˬ, suhˍ moˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ leh ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma te leh, aˉ moˍ k'oˍ chi ve Yoˇhanˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo aˉ moˍ k'oˍ hkawꞈ maˬ ca ca cawˬ leh, aˬ ma te leh suhˍ maˬ maˇ cawˬ ve le k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve chi awˬ hk'aw lo teˇ moˍ le le ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve, chi suhˍ moˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ ehˍ ce tiˉ cawˬ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, teˇ moˍ ehˍ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Hkawꞈ moˍ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ taˍ ve awˬ moˍ, venˇbaˆ taˍ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi pa taw leh hk'e te leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ. Hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ nawˬ geh haˆ haˆ laˬ leh ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve aˉ htaw htaꞈ yehˇ leh nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve aˉ htaw tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˉ htaw chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ uiˍ ve tawˇ hkawˇ, teˇ pawˆ tiˉ ciˍ yaꞈ g'a ve, suh tuˬ ve, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve aˉ htaw htaꞈ yehˇ leh dawˆ pehˍ g'a ve, bawˆ pehˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kanˇ paˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ teˇ moˍ ehˍ ce tiˉ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve teˇ moˍ ehˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ le k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 7 maˬ, Philadelphia venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tcuh yaˇ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ-oˆ. Daˍviˆ ve shawˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hpaw taˍ k'o a shu kaꞈ hoˆ maˇ g'a, yawˇ hoˆ taˍ k'o a shu kaꞈ hpaw maˇ g'a. Philadelphia Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ehˍ ce tiˉ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ moˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi ve hkawꞈ maˬ k'oˆ ve chaw hkawꞈ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ k'oˆ ve yaꞈ sheh htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hkawꞈ maˬ teˇ cheˆ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, awˬ k'awˇ lehˬ teh a ve. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve awˬ hk'aw lo Philadelphia Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ k'o, hkawꞈ moˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ cheˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve, awˬ k'awˇ lehˬ chehˇ cawˬ ve, teˇ moˍ-e ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw ve iˉ moꞈ k'oˍ hkawꞈ maˬ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu ve ce. Hk'oˆ keu ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ geh laˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ geh laˬ leh ca k'oˆ la ve, ca k'oˆ la ve pa taw leh, hk'oˆ keu shehˍ hpaˇ chi Yeˍsuˆ a meˆ piˇ leh, hk'oˆ keu tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'oˆ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ moꞈ k'oˍ hkawꞈ maˬ ve htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve. Hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve, hkawꞈ moˍ chi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi naˆ hoꞈ suhˉ dawˇ kaˍ laˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui htaˇ, iˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hkawꞈ maˬ le, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ, venˇbaˆ taˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ hk'oˆ keu gaˇ leh lawˬ ve, yaꞈ nyi le, hteˇ ve cawˇ ve Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ nawˉ kaˍ paˆ dawˬ yeˬ iˉ kaˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ hk'oˆ keu tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ a meˆ piˇ la k'o chaw yaˇ hk'oˆ keu ve hk'e, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ loˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ k'o hkawꞈ suhˍ moˍ cawˬ ve, hkawꞈ moˍ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ taˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ taˍ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le, naˍ paw cawˬ ve chaw lehˬ Awˬ ha hpu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na-oˬ ce. Naˍ paw cawˬ k'o hk'a dehꞈ na loˬ ce. Naˍ paw cawˬ k'o, naˍ paw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'o hk'a dehꞈ na loˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh, coˬ kaˬ lo iˉ kaˆ iˉ moꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo hkawꞈ maˬ ve awˬ hk'aw lo suhˍ piˇ iˉ kaˆ hk'a biˇ nyiˉ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ kanˇ dawˇ suhˍ piˇ yeˬ le. A sho-eˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Coˬ kaˬ lo hkehˉ caˇ ve chi ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ caˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh, nawˬ meh chi hk'e taw taw mehˍ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ haꞈ shaˉ taˍ shawˍ law le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mehˬ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ taw piˇ leh, maˇ mehˬ ve htaꞈ pehˆ piˇ lawˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Chi nawˬ hk'e leh, chi teˇ hkui hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ taˍ ve law k'oˆ ve, pawehˬ hoˉ chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o, iˉ kaˆ chi ve htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'oˆ keu paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ chi ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve chi htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu geh g'a k'ai ve le? Yeˍsuˆ geh g'a k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ geh g'a k'ai ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve baˬ taˍ yeˇ hpanˍ shaˍ, tawˍ taˍ hoˆ taˍ beh taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ mehˬ. Yeˍsuˆ geh lo g'a k'ai ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hpehꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi moꞈ hk'u hkawꞈ maˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, iˉ moꞈ k'oˍ hkawꞈ maˬ k'oˆ ve chi, luˬ miˇ baˬ taˍ, nawˬ ve hpanˍ shaˍ awˬ hk'oˆ lo ceh nawˬ chehˇ a ve a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh, Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 15 leh 16 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, 15 leh 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o, yawˇ lehˬ aˉ caˆ hkeh htaꞈ yuˬ leh jawꞈ tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˬ ehˉ leh nuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Hpu pa ve chaw teˇ hpaˍ ve shaˍ bawehˇ kaꞈ ngeuˍ baˬ piˇ ve yoˬ. Haˉ pui k'aˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa ve yehˬ htaꞈ mawˇ hawˉ mawˇ vuiˬ kuiˬ yehˬ taˇ te tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ nyi Yoˇhanˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve 2 maˬ kaꞈ naˆ 15, 16 gaˬ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo le, mawˇ vuiˬ mawˇ pa ve, yawˬ ehˉ hawˇ ve, aˉ pui k'a hawˇ ve, hpu pa ve, laiˉ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ aˉ caˆ hkeh htaꞈ yuˬ leh hpfuhˆ jawꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ awˬ pon te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ nyi htaˇ g'a mawˬ ve, bon yehˬ htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 maˬ kaꞈ naˆ 16 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e le, a sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve hk'e, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 maˬ kaꞈ naˆ 16 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˬ ceˇ. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo mawˇ pa mawˇ hawˇ ve, to nuˇ to shaˆ hawˇ ve, hpu pa ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, aˉ taˍ du aˉ caˆ hkeh htaꞈ yuˬ leh jawꞈ piˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ peuˬ piˇ ve, gu ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˇ tuˬ maˇ loˍ ve, hpehˇ peuˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ ceˇ. Hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ haˆ haˆ laˬ leh ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve aˉ htaw htaꞈ yehˇ leh nawˬ hui htaꞈ ngaˬ bawˆ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e te leh, choˬ kaˬ lo Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw, maˇ daꞈ maˇ na ve, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh awˬ te chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ le. Yawˇ hui awˬ hk'e leh, tuˉ taˇ tuˬ ve kaꞈ yawˬ ehˉ maˇ hawˇ a piˇ k'o maˇ hpehꞈ dawˇ ve, tuˉ taˇ tuˬ ve hpu te leh hpu taˇ keu tuˬ kaꞈ hpu kaꞈ oˇ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ yehˇ oˇ ve maˇ pa piˇ k'o maˇ hpehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ awˬ hpfuhˇ a shawˍ leh yawˇ hui taˇ kaˬ te ve, oˇ pa maˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh ve 500 baꞈ hpfuhˇ k'o, 1000 baꞈ hawˇ ve, aˉ pui k'aꞈ teˇ hkeh ve 100 baꞈ hpfuhˇ k'o, 200 baꞈ hawˇ ve, bon yehˬ htaꞈ a myaꞈ te caˇ ve awˬ yawˬ te caˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ hkawꞈ moˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ, k'awꞈ bawˆ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hpeuꞈ maˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ k'ai-oˬ ceˇ. เมตตาโกงบี haꞈ pehnˇ ve peuˬ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ chi awˬ hk'e leh, hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ peuˬ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve hk'e te leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 maˬ awˬ hk'aw lo a sheh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ ve ceh tiˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Phiˍlaˍdeˍhpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tcuh yaˇ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ-oˆ. Daˍviˆ ve shawˇ htaꞈ vawˆ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ hpaw taˍ k'o shu hoˆ maˇ g'a. Teˇ pawˆ lehˬ, Phiˍlaˍdeˍhpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh yawˇ awˬ hk'e leh, nawˬ yawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hpaw taˍ k'o a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Yawˇ hoˆ taˍ k'o a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hpaw maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, nawˬ awˬ g'aˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ peuˬ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ baˬ taˉ. Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo hkawꞈ moˍ chaw Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, yawˇ ve hpaˍ shaˍ, yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ, hteˇ lehˬ yuˬ ve maˇ heˆ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ uˉ peˍ teˍ koꞈ maiˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ suh ceh te k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh suhˍ moˍ teˇ moˍ lehˬ, Phiˍlaˍdeˍhpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ ve ceˇ, maˇ baˬ taˉ ve, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ baˬ taˉ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ keu laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi ve hkawꞈ moˍ ve htaꞈ Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo keu laˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve chaw nawˬ htaꞈ keu laˇ maˇ k'oˆ, Teˇ moˍ ehˍ Fiˉlaˍdeˍhpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ ceh keu laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˉ moˍ k'oˍ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve chaw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na g'a ve chaw laˇ. Maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve Choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ hk'e tuˬ maˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ lehˬ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ maˇ ve maˇ heˆ mehˍ. A ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ peuˬ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ baˬ taˉ. Ngaˬ ve awˬ meh k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meh. Chi pa taw leh, yawˇ ve awˬ meh k'oˆ laˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve, maˇ baˬ taˉ ve pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh, nawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ le, hkawꞈ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ peuˬ-o ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve awˬ moˍ laˇ. Maˇ heˆ leh, awˬ g'aˇ a ciˉ tiˉ cawˬ ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ baˬ taˉ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ taˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve laˇ k'oˆ ve aꞈ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, shawˍ nyi tehˆ nyi leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ keu piˇ gaˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ loˍ jaˇ-oˬ ve, iˉ moˍ k'oˍ hkawꞈ maˍ ve iˉ kaˆ keu piˇ cawˇ-oˬ ve, oˇ ve hkawꞈ moˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, နှုတ်ကပတ်တော် yeˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ moˍ chi ve loˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi le hkawꞈ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e leh, Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chiˆ ve awˬ laˇ, gawˬ jaˇ ve laˇ, lehˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ-oˬ hehˉ laˇ, hehˉ laˇ. Yaꞈ nyi hk'a dehꞈ chiˇ nyi a nyi miˬguiˬ chi k'oˆ aꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nyi a nyi lehˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpeꞈ baˬ k'oˆ ve, Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaꞈ nyi ve awˬ co-e ve awˬ moˍ aꞈ k'oˆ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ co-e yoˬ yaꞈ nyi. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ puiˉ leh chiˆ ve kaꞈ maˇ heuˆ, gawˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heuˆ, awˬ kaˬ lehˉ ceh te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, chiˆ k'o chiˆ piˇ, gawˬ k'o gawˬ piˇ, lehˬ ve htaꞈ ceh tiˉ k'o ngaˬ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ awˬ g'aˇ baˬ taˉ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ baˬ taˉ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ baˬ taˉ ve pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve chaw hk'aˬ keu laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi, nehˬ maˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ chaꞈ nyi shiˍ ve yoˬ mehˍ. Nehˬ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Saˍtanˍ awˬ moˍ hk'aw chehˇ a shawˍ le naˍ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a le naˍ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ nyi a nyi le, shu tzuhˬ dawˬ k'o dawˬ ve, shu maꞈ tehˬ awˬ te k'o maꞈ tehˬ awˬ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve le, lawˇ kiˍ yaˇ mawˇ nyi k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te a ve kaꞈ mawˇ nyi ve, chi ve awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ hk'aw lo Lawˇdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 2 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 2 maˬ, chi awˬ hk'e leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn k'o, nawˬ te maˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh taˇ hkuiˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te ve Niˆkawˇdeˍ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ haˉ htaˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Laˍbiˆ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ te maˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Niˆkawˇdeˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve chaw le? Hpaˍriˍsehˇ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ cheuˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te ve le? Yawˇ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ nyi ve le? Yeˍsuˆ te ve a tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh na g'a ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ k'o chi hk'e a tuˬ ve awˬ heˆ te maˇ g'a ve k'oˆ ve aꞈ, Niˆkawˇdeˍ shiˍ ve le. G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ k'o, awˬ heˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e a tuˬ ve awˬ heˆ te maˇ g'a ve aꞈ Niˆkawˇdeˍ shiˍ leh, nawˬ lehˬ ceˇ daꞈ jaˇ leh na sha jaˇ. Nawˬ te maˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ, oˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve Niˆkawˇdeˍ chi, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ k'o, awˬ heˆ chi hk'e ve te maˇ g'a. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi aˬ htoꞈ ma ve le? Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo nyi a nyi, Maˍleˇshaˇ chehˇ ve teˇ moˍ haꞈ nyi a nyi, Maˍleˇshaˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ nyi a nyi, maˇ chaw le. Saˍ laꞈ Yawˇshuˆ e, saˍ laꞈ e, leh saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ nyi a nyi. Yaꞈ nyi naˆ hoꞈ so dawˇ kaˍ laˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ yaꞈ suhˉ nyi, tauˍ jiˆ lo laˬ ve, bon lawˬ ve, awˬ ha hpu haꞈ yuˬ ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve, oˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, a tuˬ ve awˬ heˆ, chaw naˬ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve mui hk'awˇ te leh g'awˬ laˬ ve, sheh laˬ ve, taˆ laˬ ve teˇ hpaˍ tauˍ jiˆ lo te aˉ ve hk'a peu-eˬ na-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e pa taw leh Yeˍsuˆ kaꞈ nyi Niˆkawˇdeˍ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ heˆ te maˍ ve htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ k'o chi hk'e te maˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ geh Niˆkawˇdeˍ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, nawˬ awˬ g'aˇ cehˇ chi tiˉ cawˬ ve kaꞈ, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw ve chaw htaꞈ nawˬ geh lo peu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'a cawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ a tuˬ te ve awˬ heˆ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a nyi, 38 hk'awꞈ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ a ve, zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ ve nawˬ htoꞈ ma te leh shinˉ nyi maˇ yawˆ maˇ yan te leh aˬ htoꞈ ma te zuhꞈ hpui taˆ leh te toˇ ve le. Ngaˬ htaꞈ gu na g'aˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oꞈ e loˬ k'oˆ laˇ ve, a shu le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ ve a heˆ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ chaw 38 hk'awꞈ gaˬ ve kaꞈ gu na-e piˇ leh k'oꞈ e peuˬ a ve, chi hk'e taw taw naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hkanˍ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ-oˆ ve kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ ha lehˬ piˇ. Venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve dawˇ nyi mehˍ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve htaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ k'awꞈ te mawˬ piˇ a ve kaꞈ, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve nawˬ a shu te mawˬ laˇ ve le k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ chi mehˆ cuˉ a ve paw la htaˇ kaꞈ cuˉ a ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ deˇ shawˍ ve yoˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ha lehˬ cawˇ cawehˇ ve htaꞈ kaꞈ, shu mehˆ maˇ mawˬ mehˍ ve mehˆ k'awꞈ te mawˬ piˇ, g'a ga ha lehˬ piˇ cawˇ ve kaꞈ, g'a ga k'awꞈ deˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ hui hk'aˆ ngaˬ hui hk'aˆ lo yaˇ maˆ dawˬ paˍ, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ, yaꞈ nyi le, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'a k'oˆ hk'e k'o, caˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, aˬ hpawehˇ choˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ ve, shaˍ hpa awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ loꞈ e ve, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ na-e leh, yawˇ awˬ to teˇ caˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te leh bon k'awꞈ lawˬ piˇ leh, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ k'ai ve ngaˬ hui Tachileik nehˬ awˬ hk'aw lo, meuˇ hpehꞈ yaꞈ nehˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ shawˍ k'o cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu heˆ awˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ leh yaˇ maˆ dawˬ ve 10 g'aˇ taˆ piˇ k'o, naˆ tsuhˇ teˇ shehˍ kaꞈ maˇ taw ve k'oˆ ve mehˍ. Bon lawˬ leh hiˉ g'aˇ hk'e g'aˇ e ve, dawˇ nyi le, 10 g'aˇ taˆ piˇ k'o hiˉ g'aˇ hk'e g'aˇ e ve, oˇ ve haiˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu henˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, shu yaˇ maˆ dawˬ leh keuˆ leh hk'e taw taw tuꞈ hkanˍ chaˇ ve awˬ bon lawˬ leh yaˇ maˆ tawˍ g'aˇ e ve k'oˆ ve htaꞈ ha lehˬ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma te leh venˇbaˆ taˍ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ venˇbaˆ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ venˇbaˆ taˍ ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo te ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Niˆkawˇdeˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ awˬ to mehˍ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ to, yawˇ Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ geh yawˇ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve k'o, mvuhˇ haw hk'e yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw lehˬ, coˬ paˇ awˬ meuˆ taˆ e ve, oˇ paˇ meuˆ k'ai ve htaꞈ maˇ shiˍ maˇ mawˬ, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ paw la k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, coˬ kaˬ lo Niˆkawˇdeˍ awˬ hk'e Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo jiˆ laˬ ve htaꞈ pa taw leh, Niˆkawˇdeˍ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Niˆkawˇdeˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chi ve awˬ hk'e leh, Niˆkawˇdeˍ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo jiˆ laˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ hui k'ai k'ai yaꞈ piˇ, a hpawehˇ chaw a to yawˇ mvuhˇ lonˉ hk'aˬ hui k'ai k'ai yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ e tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve, Hpaˍriˍsehˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ taˇ mawˬ. Yeˍsuˆ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ yaˇ gaˬ-oˬ ve le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ a tuˬ te ve htaꞈ beuꞈ leh Yeˍsuˆ htaꞈ dawˆ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ ve yaˇ maˆ tawˍ ve, yaˇ fiˍ dawˬ ve htaꞈ le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ piˇ ve leh, yaˇ maˆ tawˍ g'aˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo leh ca te shuˍ shaꞈ la ve, yaˇ maˆ ca taˆ piˇ la ca te la ve k'oˆ ve htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve cawˬ sheˍ mehˍ le, daꞈ jaˇ mehˍ le, awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ k'awꞈ k'ai ve. Hk'e pa taw leh, Niˆkawˇdeˍ chi awˬ taˇ hkuiˇ teˇ Yeˍsuˆ geh hk'awˇ laˬ ve Hpaˍriˍsehˇ, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ htaꞈ hkiˉ a leh mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ laˬ ve, taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ ve. Yawˇ taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ ve pa taw, Niˆkawˇdeˍ lehˬ Awˬ ha hpu k'aꞈ g'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve. Chi pa taw leh, chaw yaˇ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Chaw yaˇ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, a sheh htaˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ ve 3 maˬ kaꞈ naˉ 2 maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 3 maˬ kaꞈ naˉ 7 maˬ leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo, Phiˇlaˍdeˍhpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ k'aꞈ ciˉ tiˉ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ baˬ taˉ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve htaꞈ pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve nawˬ geh lo keu laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ moˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve yoˬ. Chi pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Na shiˆ dawˇ tuˬ taˇ caˇ sheˍ. Naˍ paw cawˬ ve chaw Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve htaꞈ na-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 3 maˬ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 3 maˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ caˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 4 maˬ, chi awˬ hk'e leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ caˆ daꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 4 maˬ, kaꞈ naˉ 43 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le. Kaꞈ naˉ 43, Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo nyiˇ nyi chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu k'o chi hk'e ceh k'oˆ a lo mehˍ le. Yeˍsuˆ Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ ve k'o chi hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ nyiˇ nyi chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Naˍzaˍrehˆ venˇ htaꞈ jaw k'ai leh, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw maˇ loꞈ e, jaw k'ai leh Gaˍliˍlehˇ lo k'ai ve, Gaˍliˍlehˇ lo k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Chi ve maˇ ve leh, Laˇ huˍ ve a ciˉ peu daꞈ e ve, maˇ ve k'o awˬ hk'e leh, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ jaw k'ai leh Gaˍliˍlehˇ lo k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Laˇ huˍ k'o Saˍmaˍriˆ venˇ maˇ k'oˆ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ nyi chehˇ taˉ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo Saˍmaˍriˆ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, iˉmoꞈ k'oˍ teˇ maˬ taˆ ve laˇ leh, Yaˍkoˆ ve naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh, iˉ kaˆ ca hk'oˆ laˇ ve, iˉ kaˆ ca hk'oˆ laˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˍ liꞈ k'o hkawꞈ naˍ liꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˍ liꞈ k'o hkawꞈ naˍ liꞈ teˇ yanˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve ma leh Htaiˇ ve naˍ liꞈ k'o 12 naˍ liꞈ teˇ yanˇ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve teˇ yanˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi hkawꞈ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ-oˬ ve, 12 naˍ liꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh mvuhˇ nyi awˬ yawˇ hpawˇ tawˆ laˬ ve htaꞈ pa taw leh, ca pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˍ liꞈ k'o hkawꞈ naˍ liꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma leh Htaiˇ ve naˍ liꞈ k'o 12 naˍ liꞈ htaꞈ hk'a cawehˇ caˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn caˆ daꞈ leh, nawˬ ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a sho-eˬ teˇ paˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ ceh tiˉ hpfuhˆ a leh oˉ k'oˍ g'a pui ve, nawˬ geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ce laˇ law. Chi pa taw leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e, iˉ kaˆ chi ve htaꞈ dawˬ k'o k'awꞈ shiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ k'o, teˇ pawˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, kaꞈ naˉ k'awˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, kaꞈ naˉ k'awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˇ hkeh lehˬ, k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh yawˆ yan ve teˇ ceuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ le, chaw mawˇ chaw kehˉ oˇ ve 24 g'aˇ htawˇ, k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ ve teˇ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ taiˍ leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. K'aw jaw oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo yawˇ hui shi uˉ tcuhˍ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh k'oˆ ve yoˬ. Shi uˉ tcuhˍ htaꞈ k'ehˆ teh ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ, kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ ve awˇ maˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, Yeˍsuˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpeuꞈ maˍ ve awˇ maˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, Yoˇhanˬ liꞈ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi ve hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Viˉ nyi paˍ, hk'e te leh choˬ kaˬ lo Saˍmaˍriˆ venˇ lo nyiˇ nyi chehˇ taˉ leh, Saˍmaˍriˆ venˇ lo nyiˇ nyi chehˇ taˉ leh, Naˍzaˍrehˆ htaꞈ maˇ hpanˍ k'ai, jaw k'ai leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Naˍzaˍrehˆ chaw chi Saˍmaˍriˆ, Naˍzaˍrehˆ maˇ heˆ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ venˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi chehˇ ve chi, Saˍmaˍriˆ k'oˆ ve chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve. Hk'e te leh nyiˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve chi, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ geh lo Yeˍsuˆ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, viˉ nyi paˍ-oˬ. Yeˍsuˆ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ chehˇ laˇ ve, chi teˇ hkui buiˇshaˆaˉnaˆ geh chehˇ ve. Hk'e te leh buiˇshaˆaˉnaˆ geh chehˇ ve nyiˇ nyi chehˇ leh, Naˍzaˍrehˆ awˬ maˇ k'awꞈ k'o yawˇ Gaˍliˍlehˇ k'awꞈ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'awꞈ, Naˍzaˍrehˆ htaꞈ maˇ jaw k'ai leh, Gaˍliˍlehˇ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, chi ve nyiˇ hinˉ hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍzaˍrehˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ k'ai, yawˇ jaw k'ai ve, Gaˍliˍlehˇ lo k'ai ve. Hk'e te leh, nawˬ ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi, Yeˍsuˆ nyiˇ nyi chehˇ laˇ ve k'oˆ ve, nyiˇ hinˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, ceˇ zuˇ dawˬ kaˍ laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve awˬ co-e k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi aꞈ shawˍ k'o, leh oˇ ve teˇ nyi awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e g'a shawˍ ve yoˬ, viˉ nyi paˍ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a ve ceh ceh nawˬ hui teˇ chiˉ taˇ te. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ taˇ tawˆ k'ai. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a teˇ nyi htaˇ, chaw 3000 g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, oˇ ve teˇ nyi 3000 g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh tawˆ la ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui ceˇ zuhˇ dawˬ kaˍ laˇ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ co-e k'oˆ leh, fuiˍ taiˍ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ceˇ zuhˇ dawˬ kaˍ laˇ oˇ ve teˇ nyi, nyi 30 hk'awꞈ le, Yeˍsuˆ 33 hk'awꞈ teˇ chi aˉ ve miˬguiˬ hk'oˆ aꞈ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ paw la ve chi awˬ hk'e a suhˉ a teˇ pawˆ k'oˆ mehˍ le hk'a dehꞈ na. Yeˍsuˆ paw la ve chi oˇ BC paˇ 4 hk'awꞈ leh 3 hk'awꞈ awˬ kaˍ paw la ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ chi oˇ BC paˇ htaˇ 3 hk'awꞈ biˇ aˉ ve. Hk'e k'o, AD k'awꞈ taˆ la ve yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. 23 hk'awꞈ k'aꞈ ponˬ leuˉ, 2000 hk'awꞈ ponˬ leuˉ k'ai-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ-e leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve k'awꞈ shawˍ k'o, 2030 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, 2000 hk'awꞈ biˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e 2000 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve chaw 2030 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, 2023 hk'awꞈ k'o, 7 hk'awꞈ loˍ shehˍ mehˍ le, 2000 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi a shawˍ k'o, 7 hk'awꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ a ve, 2000 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve nyiˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve chi 2000 hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ve mehˍ le. Nyiˇ nyi, Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi chehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ. Chi pa taw leh, nyiˇ nyi k'oˆ ve chi 2000 hk'awꞈ shawˍ ve pa taw leh, chi teˇ hkui Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ nyi a shawˍ ve laˇ k'o, 2000 hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ, biˇ tuˬ awˬ pon 7 hk'awꞈ loˍ sheˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ 33 hk'awꞈ, 3 hk'awꞈ chi oˇ daꞈ maˍ ha-oˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ paˇ BC paˇ shawˍ baˬ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ AD taˆ la ve 30 hk'awꞈ htaˇ 2000 hk'awꞈ biˇ ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi a taˍ shawˍ k'o, 2030 hk'awꞈ gaˬ laˇ htaˇ hehꞈ, 2000 hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ bon jaˇ le. Chi pa taw leh, co kaˬ lo Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yawˇ ve iˉ moꞈ k'oˍ baˬ taˉ leh, naˍ bawˍ paˇ lo iˉ moꞈ k'oˍ htaꞈ teh taˉ leh, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw k'ai leh, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ shiˍ ve teˇ g'aˇ ca nyi laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi bon maˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve chaw hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ-ehˍ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shi uˉ tcuhˍ le, shi uˉ tcuhˍ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo teh taˍ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. K'aw jaw oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo yawˇ hui ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh k'oˆ ve ce. Co kaˬ lo oˉ k'oˍ pui kuiˬ mehˍ chi kaꞈ, oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo shi uˉ tcuhˍ g'a taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo k'ehˆ teh taˍ leh k'oˆ ve chaw, Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ leh kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui tuˬ ve chiˇ mvuh tuˬ ve le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ceˬ taˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ leh, shi uˉ tcuhˍ k'ehˆ teh a leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o, Saˍmaˍriˆ, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ ve muꞈ hk'u htaꞈ k'ehˆ teh aˉ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'ehˆ teh aˉ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shi uˉ tcuhˍ g'a taˍ ve htaꞈ k'awꞈ k'ehˆ teh leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ pui tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ a shu le. Shi uˉ tcuhˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, shu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi maˇ ve ha lehˬ kuiˬ leh, nyi maˇ ve dawˇ law kuiˬ leh, nyi maˇ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ aˉ moꞈ k'oˍ k'ehˆ, aˉ moꞈ k'oˍ teh taˉ leh, yawˇ oˇ venˇ hk'aw lo ca k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ ve hk'e, chaw yaˇ maˇ maˇ k'awꞈ yonˍ la ve htaꞈ pa taw, Saˍmaˍriˆ mehˆ g'uˇ, Saˍmaˍriˆ ve aˉ moꞈ k'oˍ Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo teh aˉ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ g'a taˍ ve shi uˉ tcuhˍ Yeˍsuˆ hkui paˇ lo k'awꞈ teh leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a k'awꞈ pui tuˬ ve teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Chi ve awˬ hk'e leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ taˉ daꞈ leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve awˬ maˬ htaꞈ caˆ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ yawˇ sheˍ ve g'euꞈ ve awˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a ve shi uˉ tcuhˍ g'a ve, teh teh taˍ leh oˉ k'oˍ g'a k'awꞈ pui ve, oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh keunˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'aˬ hk'a peuˬ nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a taˍ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ k'ehˆ teh leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ yawˇ sheˍ taˉ ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ nyi nyi chehˇ taˉ ve lehˬ, ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh 2000 hk'awꞈ chehˇ ve htaꞈ caˆ daꞈ ve yoˬ mehˍ. ကျေးဇူးတော်ကာလ 2000 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ bon awˬ shiˉ awˬ co 2000 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ. Neˉ hk'awꞈ 2020, 2030 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ bon awˬ shiˉ ve awˬ co-e 2000 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ 17 leh 18 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ 17 leh 18 maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ 5 maˬ ka naˆ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. 17 leh 18 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 5 maˬ 17, 18 maˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa lehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ shinˉ nyi htaꞈ te luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ve Awˬ pa tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ taˍ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a tiˇ pehˍ tuˬ leuˉ leh ca ve yoˬ. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nyi nyi le. Aˬ ma ve g'a mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa lehˬ chi beuꞈ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, oˇ hk'e k'oˆ ha ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ leh tiˇ pehˍ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa te ve hk'e ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Awˬ pa k'oˆ hk'e ngaˬ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ g'a g'aꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ dawˬ paˍ htaꞈ bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu beuꞈ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, shu beuꞈ jaˇ. Aˬ ma pa taw beuꞈ ve le. Yeˍsuˆ kaꞈ Awˬ pa te ve hk'e ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw beuꞈ jaˇ leh tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ shu beuꞈ ve yoˬ mehˍ. Shu beuꞈ ve k'oˆ ve chaw, lawˇ kiˍ yaˇ beuꞈ ve maˇ heˆ. Bon taꞈ paˍ taꞈ beuꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaw beuꞈ laˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma htaꞈ pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ leh maˍ piˇ leh, na g'a la leh yonˍ la ve chaw cawˬ k'o, chaw yaˇ k'awꞈ beuꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui bon kanˉ te ve Yeˍsuˆ awˬ pon te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ tuˬ te ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ dawˇ cawˇ tuˬ te ve, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu ve awˬ moˍ bon lawˬ leh le, bon lawˬ leh chaw naˬ chaw gawˬ bon lawˬ piˇ leh na-e ve k'o, Awˬ pa taˇ k'ai mehˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ tawˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ ha hpu awˬ moˍ chi oˇ niꞈ zuhꞈ ba k'o, te ve le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ te ve, neˇ geh hk'e te ve k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh hk'aiˉ ve, tiˇ pehˍ gaˇ jaˇ ve awˬ htaiˍ k'aꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ Awˬ pa te ve hk'e ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha shawˍ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 17, 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ beuꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hteˇ leh maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ shu beuꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi ve teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ 11 leh 13 htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ka naˆ 11 leh 13 htaꞈ nyi a. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh k'aw jaw hk'a caw zuhˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkeh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh maˇ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ meuˍ awˬ meuˍ pawˆ, awˬ hiˉ awˬ hiˉ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yawˬ ehˉ lehˬ, kanˇ paˆ teˇ ceuˬ, mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a kuiˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi nyi, tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ peuˬ ve yawˬ ehˉ chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ awˬ meuˍ awˬ meuˍ awˬ hiˉ awˬ hiˉ awˬ meuˍ awˬ meuˍ k'oˆ ve, chi hk'e taw taw ve chi awˬ hk'e yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yawˬ ehˉ htaꞈ kanˇ paˆ teˇ ceuˬ, mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ kaꞈ le, Yeˍsuˆ awˬ g'a hkanˍ kuiˬ ve chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ leh, chaw awˬ meuˍ awˬ shehˉ g'a mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ a tuˬ te leh chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve, a tuˬ te piˇ ve, Awˬ pa kanˉ te ve hk'e ngaˬ te ve yoˬ lehˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te beuꞈ le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o G'uiˬsha yawˇ awˬ to G'uiˬsha shawˍ ve chi hpaˆ tiˇ pehˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo aˬ ma te le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ gaˬ htaˇ gaˬ leh jawˇmawˇ hpehꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ kuiˬ ve yoˬ ce. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ leh fawˆ mehˍ laˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ chehˇ-oˆ, laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bon maˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu beuꞈ laˇ ve, shu jawꞈ hpehˇ laˇ ve, shu fawˆ mehˍ laˇ ve, neˇ maˇ ve awˬ meh htaꞈ maˇ heˆ te leh hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, shu deˇ laˇ ve, shu k'oˆ ve, shu hk'aiˉ laˇ ve, a ciˉ k'a yiˇ taˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hk'aˇ yaˇ k'oˆ guiˇ piˇ, yawˇ hk'aˇ yaˇ yawˇ k'oˆ guiˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon te laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ha lehˬ chehˇ loˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi ha lehˬ chehˇ loˬ mehˍ. A ciˉ k'a taˇ dawˇ haˍ mehˍ. Aˬ ma pa taw le, shu hk'aiˉ laˇ, shu beu laˇ, shu deˇ laˇ, shu shawˍ baˬ laˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve, shu maˇ hk'aiˉ laˇ k'o laꞈ shawnˍ maˇ uiˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Maˇ hk'aiˉ laˇ k'o yaꞈ sheh htaˇ, iˉ moꞈ k'oˍ hkawꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le, tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ daꞈ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ awˬ hk'e leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ve awˬ lawn htaꞈ chi ma ceh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 6 maˬ ka naˆ 66 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 6 maˬ, ka naˆ 66 maˬ. A yeˇ g'aꞈ mehˍ le chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na nyi shaˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˆ 66 maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇhanˬ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˆ 66 maˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh, yawˇ geh maˇ k'awꞈ te toˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ laˇ tehꞈ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na nyi ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui a shu geh k'ai tuˬ ve le. Nawˬ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ leh shiˍ taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ hui 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ neˇ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, Siˉmonˍ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yaˇ Yuˇdaꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve yaˇ Yuˇdaꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ awˬ hk'e Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 66 maˬ, chi ve k'awꞈ pawˆ a k'o, 666 chi awˬ hk'e Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi naˉ maˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aw nyi leh, na g'a jaw naˍ, g'aw nyi jaw leh naˍ, chi hk'e henˇ yuˬ jaw leh naˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 66 maˬ, 6 maˬ leh 62 maˬ k'awꞈ pawˆ k'o, 666 maˬ chi awˬ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ hk'e neˇ haiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ Anˍtiˍhkiˇriˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o Anˍtiˍhkiˇriˆ chi maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ chi awˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve a kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ Luˍsiˍfaˍ chi awˬ teˇ g'aˇ caꞈ keu a piˇ ve lawˬ le. Co htawꞈ teˇ hpaˍ, co htawꞈ g'a k'oˆ ve mehˍ chi a hpaˇ pa co htawꞈ le. 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ keu piˇ g'a ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ keu piˇ a ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ neˇ haiˬ ceˇ, Anˍtiˍhkiˇriˆ hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ha, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ha hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ tawˆ la ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ kaꞈ teˇ pawˆ tawˆ la ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ kaꞈ teˇ pawˆ tawˆ la ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ kaꞈ teˇ pawˆ tawˆ la ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ kaˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ, ve neˇ paˍ-oˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'oˆ leh ngaˇ kaˬ cawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ teˇ kaˬ cawˬ ve, 12 maˬ kaꞈ teˇ kaˬ cawˬ ve, 13 kaꞈ teˇ kaˬ cawˬ ve, 17 kaꞈ teˇ kaˬ, 18 kaꞈ teˇ kaˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 2 maˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh, hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, hkaˆ teˇ maˬ shi taˍ leh, yawˇ shi uˉ tcuhˍ g'a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ciˇ shehˍ hpaˇ chi Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ hk'e le shawˍ leh, Aˍtiˍhkiˇriˆ Yeˍsuˆ ve awˬ ha awˬ ha htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve ciˇ shehˍ hpaˇ chi Aˍtiˍhkiˇriˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ caˇ liꞈ ngaˇ ti g'a mawˬ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Aˍtiˍhkiˇriˆ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ caˇ liꞈ ngaˇ ti g'a mawˬ ve le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 18 maˬ awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve Aˍtiˍhkiˇriˆ maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ kaˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ tawˆ la ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ Aˍtiˍhkiˇriˆ maˇ heˆ ve Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˇ kaˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ 6 maˬ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 maˬ lehˬ, hk'a shuˍ ehˍ caˆ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo Aˍtiˍhkiˇriˆ hpehꞈ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ hpuˉ ehˍ ve tawˆ la ve hkaˆ htaꞈ shi shehˍ hpaˇ kaꞈ Aˍtiˍhkiˇriˆ maˇ heˆ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ ve cuˬ htawꞈ hpehˇ keu taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ciˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Aˍtiˍhkiˇriˆ maˇ heˆ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi aꞈ te leh chi aꞈ peuˬ piˇ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ 4 maˬ leh 9 maˬ, chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ liꞈ g'aw shaˍ le. Caˇ liꞈ a ciˉ maˇ g'aw k'o, A mvuhˇ caˇ liꞈ hk'aw maˇ heˆ, heˆ k'oˆ la hehˉ dawˇ la hehˉ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 8 maˬ htaꞈ k'awꞈ g'aw a. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 8 maˬ, kaꞈ naˉ 4 maˬ leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ haˉ chaw te chehˇ ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ haˉ chaw te chehˇ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve laˇ ve yoˬ ceˇ. Shiˍ ve laˇ leh Yeˍsuˆ geh lo gaˬ la ve, Yeˍsuˆ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e ve chaw htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ paˇ lo shiˍ laˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ le k'o, yawˇ hui chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lawˇ nyi tuˬ ve k'oˆ la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te Yeˍsuˆ k'awꞈ lehˬ te leh, miˬguiˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo yawˇ ve laꞈ naw bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, tawˇ maˇ yaw Yeˍsuˆ gawˬ ehˍ k'awꞈ ehˍ chehˇ leh, tawˇ maˇ yaw piˇ mehˍ. Maˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ naw te leh miˬ chaˇ lo liꞈ bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, laꞈ naw te leh miˬ chaˇ lo liꞈ bvuhꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a mvuhˇ teˇ hk'oˆ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw k'o hk'a dehꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Choˬ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ ve 8 maˬ awˬ hk'aw lo miˬ chaˇ lo taꞈ iˉ gawˬ lehˬ teˇ cuˇ tawˇ maˇ yaw k'oˆ k'o gawˬ ehˍ chehˇ ve mehˍ le. Tawˇ maˇ yaw yaw te leh gawˬ ehˍ te leh miˬ chaˇ lo liꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ mo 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 le k'o, naˍ liꞈ te leh liꞈ bvuhꞈ ve. Hk'e k'o, aˬ ma te leh laꞈ naw te leh liꞈ bvuhꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Nawˬ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ yoˬ. Nawˬ kaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chehˇ ve yaˇ miˇ chi kaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve yoˬ. Nawˬ leh yaˇ miˇ chi kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma kaꞈ, nawˬ hui haˉ chaw haˉ paˆ maˇ te ve kaꞈ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ maˇ yonˍ ve pa taw hk'a shuˍ ehˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ mehˍ. G'a na tuˬ loˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ na nyi tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ hteˇ lehˍ k'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui yuˬ leh yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui yawˇ teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ na leh yaˇ miˇ chaꞈ baˬ pehˍ loˬ, baˬ pehˍ loˬ, baˬ pehˍ loˬ, dawˆ pehˍ loˬ, baˬ pehˍ loˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ haˉ venˇbaˆ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve laꞈ sheh hk'aw, shiˍ teˇ maˬ kaꞈ laꞈ sheh hk'aw ka tuˬ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Shehˉ shiˍ teˇ maˬ laꞈ maˇ peuˬ heh yuˬ-a ve kaꞈ yaꞈ-oˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ chi yawˇ ve nyi ma shiˍ leh, nawˬ hui ve htaˇ chaw mawˇ lonˉ taˍ leh hk'a peu-eˬ hpaw k'oꞈ-e ve yoˬ le. Hpaw k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo laꞈ naw k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˉ lawˉ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ k'awꞈ te leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo laꞈ naw bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, yaˇ miˇ oˇ ve htawˇ awˬ k'aw ji huˉ taˍ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ hteˇ lehˍ k'awꞈ te leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ hui hk'aˬ lo k'ai peuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, chaw oˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai peuˬ le, yawˇ hui nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Maˇ ciˍ yaˍ laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ k'ai loˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ laꞈ naw te leh miˬ chaˇ bvuhꞈ ve teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laꞈ naw bvuhꞈ ve, miˬ chaˇ bvuhꞈ ve teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ bvuhꞈ ve, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve hk'e, nawˬ hui kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve hk'e, nawˬ hui kaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te k'o, nawˬ leh ngaˬ lehˬ jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ sheˍ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ htawˇ-a leh, laꞈ naw te leh shu ve venˇbaˆ te ve htaꞈ tiˉ juˆ tiˍ-a leh, shu htaꞈ laꞈ naw teˇ naw juˆ k'o nawˬ hpawˇ shehˆ naw k'awꞈ juˆ hk'awꞈ la ve htaꞈ taˇ leuˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Chi Chi pa taw leh yawˇ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ k'o nawˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ, yawˇ kaꞈ jeꞈ te hpanˍ k'o nawˬ kaꞈ jeꞈ te hpanˍ taˍ ve, nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te kaꞈ te maˇ te kaꞈ maˇ te, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˆ ve 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, haˉ pui shiˍ te leh baˬ pehꞈ loˬ, baˬ pehꞈ loˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ve chi hk'e naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ mvuh ve le. Teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw a k'awˉ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ laꞈ naw teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ mvuh ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, choˬ kaˬ lo Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 8 maˬ kaꞈ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 8 maˬ kaꞈ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Zuhꞈ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ yawˬ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e mvuhˇ naw ma lo taꞈ iˉ gawˬ leh hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ le. Co nyi, yaꞈ sheh htaˇ a, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve 8 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ teˇ k'o choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ k'o naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 8 maˬ leh Yoˇhanˬ ve liꞈ 8 maˬ chi awˬ cawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yoˇhanˬ ve liꞈ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 8 maˬ awˬ hk'aw lo naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e mvuhˇ naw ma lo taꞈ iˉ gawˬ leh hpehꞈ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ taꞈ iˉ gawˬ leh naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ chehˇ ve mehˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ, Yoˇhanˬ oˇ ve haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ haˉ pui baˬ pehꞈ loˬ, baˬ pehꞈ loˬ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ laꞈ naw meuˇ awˬ hk'e te leh, jeꞈ htaꞈ chi hk'e te miˬ chaˇ hk'oˆ lo hk'e te bvuhꞈ chehˇ ve naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ k'awꞈ mvuh ve mehˍ, teˇ naˍ liꞈ mvuh ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˬ ehˉ zuhꞈ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ taꞈ iˉ gawˬ leh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taꞈ iˉ gawˬ leh k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ moˬ cawˬ kuiˬ lo ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve tuˍ hpfuh lo awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la leh, co ha awˬ to cawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ taˆ e ve, moˬ chiˇ taˆ e ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la ve g'aꞈ me leh maˇ suh sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi keu puiˉ luˬ puiˉ ve awˬ to chi ve, maˇ keu maˇ luˬ puiˉ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ leh, co ha awˬ to k'awꞈ te leh, moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chiˇ taˆ e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma yaˇ k'aꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, Yeˍsuˆ k'aꞈ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e a e tuˬ yoˬ le. Ngaˬ meh hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le naˍ, suh-oˬ ve le naˍ, teꞈ-oˬ ve le naˍ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ gaˬ jaw kuiˬ awˬ ti a gaˬ ve pa taw leh, naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ a e ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ a e ve hk'e Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi, oˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi le, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ yaꞈ hk'a peuˬ g'aw peuˬ a nyi. Awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ k'awꞈ a e ve k'oˆ ve cawˬ mehˍ, caˇ liꞈ hk'aw le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi g'aw a nyi. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ paˍ kaꞈ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ a e ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ paˍ kaꞈ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ a e ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ paˍ chaw naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'aˬ hk'e te a e le k'oˆ k'o, chaw nyiˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ shiˍ k'ai teˇ g'aˇ teh aˉ laˇ ve, naˉ ve teˇ g'aˇ yaˇ paˍ haˉ pui mawˬ geuˆ chehˇ ve nyiˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ shiˍ k'ai teˇ g'aˇ teh aˉ laˇ ve, teh aˉ paˍ oˇ ve teˇ moˍ ehˍ, oˇ ngaˬ yaˇ paˍ hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e, ngaˬ e hk'aˬ hk'e na, ngaˬ hpawˇ mawˇ hk'aˬ hk'e na, a e ve naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ. Hk'e k'o, kaˇ g'aꞈ paˍ k'o kaˇ te leh, kaˇ g'aꞈ paˍ k'o Yeˍsuˆ a yonˍ ve chaw k'o chiˇ taˆ e ve, hk'e k'o kaˇ g'aꞈ la k'o kaˇ htiꞈ daꞈ pehˍ ve, aˬ miˍ lawˬ htiꞈ daꞈ pehˍ ve, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ caꞈ poˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'o chiˇ taˆ k'ai peuˬ k'o, caꞈ poˍ htiꞈ daꞈ pehˍ ve, ce daꞈ pehˍ ve, naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ a e tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ caꞈ poˍ g'aꞈ ve hk'aˬ hk'e te g'aꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ ve shaˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ caꞈ poˍ g'aꞈ leh, maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'a g'aꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ chiˇ taˆ k'ai laˇ leh awˬ teꞈ teꞈ awˬ to chi k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh chiˇ taˆ k'ai laˇ k'o, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ maˇ cawˬ k'o, caꞈ poˍ chi ce suh ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ g'a g'aꞈ ve mehˍ, caꞈ poˍ g'aꞈ ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ paˍ leh g'a oˬ k'oˆ lehˬ, yehˬ ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ g'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ caꞈ poˍ g'aꞈ a laˇ oˬ k'oˆ lehˬ, maˇ yonˍ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a g'aꞈ ve. Aˬ ma pa taw le, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ leh caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ chi chiˇ taˆ e laˇ k'o, caꞈ poˍ chi ce suh la ve a kawˆ leh, yaꞈ nyi caꞈ poˍ g'aꞈ ve oˇ hk'e mvuhˇmiˬ hk'oˆ a chi hk'e te chehˇ taˍ oˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ gawˬ lehˬ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ leh naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ peuˬ laˇ k'o, suhˉ k'awꞈ jehˬ tuˬ ve mehˍ, miˬguiˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ peuˬ laˇ tuˬ ve kawˆ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Shi muꞈ hku shi taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, Taˇ kuiˬ awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. K'aw jaw awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ taˍ ve, shi te taˍ ve taˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve bon lawˬ hkawˇ geh teˇ geh tanˇ piˇ tuˬ sha hawˉ, sha hawˉ ve maˇ maˇ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve sha hawˉ ve mvuhˇ hk'awˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˆ-e ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve lehˬ, muꞈ hk'u oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh taˇ kuiˬ lo cawˬ ve aˬ miˍ hk'a biˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo baˬ keu ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ tawˍ tawˍ ve awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ bvuhˬ ve, mvuhˇ tiˉ pawehꞈ ba ve leh miˬ hiˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve oˇ kaꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ a gaˬ laˇ htaˇ kaꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ tiˉ ciˍ yaˍ ve, beˇ daꞈ jiˇ kaˍ laˇ ki yuˇ suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve awˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yuˬ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi yuˬ ceh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ yoˬ. Chi mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve, mvuhˇ tiˉ pawehꞈ ba ve, miˬ hiˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi mehˍ. Hk'e te k'o, awˉ lawˉ peu ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, behˬ ma meuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ hk'awꞈ taˍ ve vaˇ shiˍ leh, vaˇ shiˍ leh aˬ miˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la tuˬ yoˬ. Chi awˬ suhˍ hk'awꞈ taˍ ve vaˇ shiˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la ve, miˬguiˬ shehˆ pun teˇ pun maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ shehˆ pun teˇ pun maˇ k'oˆ, nawˉ ve mvuhꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Chi ki yuˆ htaˇ mehˍ, beˇ daꞈ jiˇ kaˍ laˇ ki yuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ chaꞈ nyi ve pawehˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ g'a tuˬ maˇ g'a tuˬ ve chaꞈ nyi kuiˬ leh, yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ki yuˆ hpehꞈ la leh, beˇ daꞈ jiˇ hpehꞈ la leh, miˬ hiˆ ve vaˇ shiˍ ce la ve, shehˆ chi cawehˬ te ce te ve, miˬguiˬ kaꞈ shehˆ pun teˇ pun luˬ k'ai toꞈ baˬ tuˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ shehˆ pun teˇ pun, huiˉ sha hpawˇ kaꞈ shehˆ pun teˇ pun, chaw yaˇ kaꞈ shehˆ pun teˇ pun k'oˆ leh awˬ hk'e, beˇ daꞈ jiˇ kaˍ laˇ ki yuˆ htaˇ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ kaꞈ shehˆ pun teˇ pun lehˬ hk'aˇ ve suhˉ awˬ g'uiˬ hpehꞈ la leh, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve pa taw chaw maˇ maˇ suh ve yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ hk'aˇ ve awˬ g'uiˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw maˇ maˇ iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ leh suh tuˬ ve. Hk'e k'o, iˉ kaˆ hk'aˇ ve awˬ g'uiˬ chi awˬ suhˉ laˇ, awˬ piˍ laˇ k'oˆ ve k'awꞈ g'a nyi nyi. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ e htaˇ iˉ kaˆ lawˬ teˇ lawˬ mawˬ leh, iˉ kaˆ dawˬ maˇ g'a ve hk'aˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve ki yuˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ ponˬ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˉ maˇ heˆ, awˬ piˍ awˬ piˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ k'ai htaˇ iˉ kaˆ lawˬ teˇ lawˬ mawˬ leh dawˬ maˇ g'a hk'aˇ jaˇ ve, hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ mawˬ ve pa taw leh, hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ oˇ ve ki yuˆ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ ve, cuˬ nyi iˉ kaˆ shehˆ pun teˇ pun lehˬ hk'aˇ ve suhˉ awˬ g'uiˬ hpehꞈ la leh, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve pa taw chaw maˇ maˇ suh ve yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ dawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ chaw maˇ maˇ k'awꞈ suh tuˬ ve, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Moˉseˍ ceh htaˇ iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve chaw k'awꞈ mehˬ laˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh, suhˆ k'aˉ tawˆ keu ve pa taw leh mehˬ laˇ ve. Hk'e k'o, suhˆ k'aˉ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw leh, a shaꞈ teꞈ ve iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la ve, mehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve chi teˇ pawˆ, ki yuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ ve iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ keu piˇ leh chaw maˇ maˇ htaꞈ suh piˇ lawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ mehˍ, meuꞈ keu shiˍ kaꞈ shehˆ pun teˇ pun ce teˍ la tuˬ ve ceˇ mehˍ. Oˇ, chaw yaˇ hui kaꞈ le, yawˇ hui ve awˬ g'euˆ shehˆ pun teˇ pun kaꞈ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ shehˆ pun teˇ pun luˬ k'ai tuˬ ve, a lo hk'e taw taw ve kawˆ tuˬ lonˉ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ki yuˆ htaˇ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ. Dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. G'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. G'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. G'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chaw, a hk'e le maˇ heˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ caˇ-oˬ ve mehˍ. A shaꞈ maˇ teꞈ ve muꞈ hk'oˆ k'o, muꞈ hk'oˆ iˉ kaˆ maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, sho ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ hpehˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ hk'o keu piˇ lawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ haˆ na, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ cawˬ la piˇ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ cawˬ la piˇ. K'awꞈ mehˍ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'awꞈ tawˆ la piˇ. K'awꞈ mehˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ teꞈ k'ai veuˬ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ Sawˉluꞈ leh Daˍviˆ ve awˬ lawn k'oˆ a mehˍ le. Yaꞈ nyi Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh Daˍviˆ ve awˬ maˉ paˍ, Daˍviˆ chi awˬ Sawˉluꞈ ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ ve, Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ ve le le. Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon 21 pawˆ mawˬ ve mehˍ Liꞈ hpu hk'aw. Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ a tiˇ pehˍ a k'oˆ ve le. G'aꞈ yuˬ ve, tawˆ pehˍ tuˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve 21 pawˆ cawˬ ve. Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve. Awˬ lawn k'o Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh Daˍviˆ chi yawˇ ve awˬ maˉ paˍ k'oˆ ma le. Awˬ maˉ paˍ, awˬ puˍ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ leh tiˇ pehˍ gaˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ ve awˬ Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ ceh. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve awˬ Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ leh Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh shu teˇ g'aˇ beuꞈ laˇ k'o k'awꞈ haꞈ laˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ ca teh laˇ tuˬ ve. Haˍleˍluˇyaˬ, Haˍleˍluˇyaˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, le Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ beuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve awˬ Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ Miˇhkaˍlaˆ leh Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ shu awˬ to haꞈ ve hk'e haꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ maˇ lehˬ Daˍviˆ hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ k'o, Sawˉluꞈ beuꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ awˬ nyiˇ g'aˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ law k'o, shu beuꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ k'o, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve, nyiˇ g'aˇ beuꞈ laˇ k'o, awˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve, 10 g'aˇ beuꞈ laˇ k'o, 20 g'aˇ haꞈ laˇ tuˬ ve. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ ca teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ ve, awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ maˍ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw yaˇ cawˇ tuˬ htaꞈ te maˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ cawˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ htaꞈ cawˇ tuˬ ve te chi chaw yaˇ cawˇ maˇ g'a mehˍ. Aˬ ma pa taw leh Yeˍsuˆ teˇ ceuˬ k'oˆ chaw yaˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve law. Lehˬ chi pa taw leh chaw yaˇ cawˇ tuˬ te maˍ maˇ g'a. Chaw yaˇ cawˇ tuˬ, chaw yaˇ ha lehˬ tuˬ maˍ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve g'a te le. Awˬ ha htawnˍ paˍ g'a te toˇ ve, awˬ ha htawnˍ paˍ te k'o, awˬ ha htawnˍ ve nawˬ kiˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh chi hk'e te htawnˍ k'o daꞈ jaˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ k'o, shu maˇ beuꞈ awˬ ha htawnˍ paˍ. Chi hk'a shuˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ, bon hkawˇ maˍ paˍ k'oˆ lehˬ, shu beuꞈ ve, shu beuꞈ ve, a shu maˇ heˆ, neˇ haiˬ beuꞈ ve, neˇ haiˬ yawˇ ve nyi ma hk'aw loꞈ e leh yawˇ beuꞈ ve pa taw, oˇ ve hpaˇ beuꞈ laˇ ve. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo neˇ loꞈ e leh Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ awˬ Sawˉluꞈ ve ceˇ shu sheˍ k'oˆ ma tehꞈ ma k'o, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ baꞈ poˍ htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ piˇ hk'e k'o, Sawˉluꞈ sheh ve maw jaˇ-oˬ. Chi maw a shaꞈ g'a te tuˬ maˇ heˆ. Sawˉluꞈ leh Gawˇliˇyaꞈ baꞈ poˍ g'a vaˇ daꞈ tuˬ ve law, awˬ hoˉ teˇ g'a vaˇ daꞈ tuˬ ve law. Daˍviˆ k'awꞈ te piˇ a ve, Daˍviˆ awˬ hk'e Sawˉluꞈ ve awˬ bon shehˍ hpaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ hk'e taw k'awꞈ beuꞈ ve chaw, Sawˉluꞈ yawˇ awˬ to beuꞈ gaˇ leh beuꞈ maˇ heˆ. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ chehˇ ve pa taw leh beuꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ ha hpu g'a leh bon lawˬ ve, htaiˇ miˬ miˬguiˬ hk'e k'o, saˍ laꞈ Jawˇneˍ leh saˍ laꞈ Jawˇneˍ awˬ ha hpu g'a leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ leh, leh chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ na e la ve aꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ ve beuꞈ jaˇ, beuꞈ jaˇ ve oˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ, chi ve Jawˇneˍ saˍ laꞈ Jawˇneˍ htaꞈ beuꞈ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ beuꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ kanˉ te ve pa taw leh beuꞈ ve. Aˬ ma pa taw leh yawˇ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ leh le. Shu naˬ ve gawˬ ve aꞈ gu na e piˇ ve, naˬ ve gawˬ ve aꞈ bon lawˬ leh na e ve aˬ, neˇ geh ve g'aꞈ tawˆ leh na ve aˬ, ha lehˬ cawˇ cawˇ ve yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cheꞈ naˬ cawˇ cawˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh venˇbaˆ taˍ leh aˬ htoꞈ ma pa taw leh cheꞈ naˬ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ leh cheꞈ naˬ ve chaw lehˬ Saˍtanˍ teˇ yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Saˍtanˍ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ leh cheꞈ naˬ paˍ maˇ cawˬ mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ leh maˍ piˇ leh, maˍ leh awˬ hk'e cheꞈ naˬ laˇ k'o Saˍtanˍ tehꞈ dawˇ taˍ loꞈ a shu yawˇ hk'a yawˇ. Chi hpaˇ bon maˍ ve awˬ ha hpu awˬ lawn tiˉ k'oˆ ve, awˬ ha hpu aˬ miˍ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, beuꞈ jaˇ k'oˆ maˇ k'oˆ pa leh Saˍtanˍ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ hpawˇ maˇ chehˇ k'o Saˍtanˍ hpawˇ chehˇ ve, Saˍtanˍ hpawˇ maˇ chehˇ k'o Yeˍsuˆ hpawˇ chehˇ ve, chi nyiˇ maˬ tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ leh chaw naˬ chaw gawˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ leh na e ve, htaiˇ miˬguiˬ k'o chi beuꞈ naˇ maˇ Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Jawˇneˍ te chehˇ ve, cawˇ jaˇ leh daꞈ jaˇ. Chaw maˇ maˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Jawˇneˍ bon maˍ leh, oˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve, ponˬ laˬ k'o ngaˬ shu mawˇ hk'awˇ chehˇ ve, yaꞈ maˇ dawˬ chehˇ ve kaꞈ maˇ dawˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la paˍ pehˇ jaˇ mehˍ le. Oˇ hk'e taw taw ve aꞈ, k'awꞈ beuꞈ paˍ k'awꞈ cawˬ ve, k'awꞈ beuꞈ paˍ oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma leh a shu awˬ to yawˇ dawˇ nyi, nawˬ beuꞈ ve teˇ k'o maˇ heˆ, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Saˍtanˍ beuꞈ ve pa taw nawˬ beuꞈ ve. Yeˍsuˆ a tuˬ te ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ gu na e piˇ ve, oˇ ve shehˆ chi hk'awꞈ biˇ ve aꞈ k'aꞈ gu na e piˇ ve aꞈ, Hpaˍriˍsehˇ k'awꞈ beuꞈ ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ to awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chehˇ ve. Yaꞈ nyi k'aꞈ chi hk'e le yoˬ. Chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve, yaꞈ maˇ dawˬ paˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh yaꞈ maˇ dawˬ paˍ na e ve htaꞈ chi hk'e bon lawˬ piˇ ve, bon nehˉ awˬ moˍ ca k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Saˍtanˍ yoˬ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hteˇ k'oˆ ve mehˍ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo faˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, beuꞈ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ ma htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ hpawˇ maˇ chehˇ k'o Saˍtanˍ hpawˇ chehˇ ve, Saˍtanˍ hpawˇ maˇ chehˇ k'o Yeˍsuˆ hpawˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi a g'a daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ shiˍ k'ai maˇ sheh maˍ laˇ k'o, nawˬ hui teˇ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ca tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve k'oˆ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ paˍ lehˬ Saˍtanˍ tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh, chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve, chaw naˬ htaꞈ na-e piˇ g'a ve, yaꞈ maˆ dawˬ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon naˉ saˍ laꞈ bon lawˬ piˇ-a leh, yaꞈ maˆ taˆ g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ leh, chi beuꞈ taˇ leuˬ awˬ paˇ lo kaꞈ, taˇ leuˬ kaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ leh, bon lawˬ piˇ leh yaꞈ maˆ tawˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ-aw. Oˇ hk'e ve k'o, bon nehˉ awˬ moˍ bon yehˬ kaꞈ maˇ g'a te mehˍ. Ngaˬ hui hk'a bon yehˬ taˇ ca te keu k'oˆ leh, awˬ g'aˇ tuˬ k'awꞈ k'oˆ paˍ k'awꞈ cawˬ ve, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve mehˍ. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chehˇ leh, Daˍviˆ yawˇ ve bon shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ beuꞈ leh, Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon 21 pawˆ g'aꞈ ca ve le. Sawˉluꞈ g'aꞈ ca ve 21 pawˆ hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a, tiˇ pehˍ maˇ g'a. Ngaˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chaw awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'a paˍ suh leh, awˬ meuˍ awˬ meuˍ g'aˇ caˇ paˍ chaw zuhˆ taˍ ve htawˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ, yawˇ tehꞈ awˬ na hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hteˇ ve cawˇ ve hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ ve htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Shu teˇ g'aˇ beuꞈ laˇ k'o, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ laˇ paˍ Yeˍsuˆ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, oˇ, ngaˬ zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ma, zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ lawn taˇ ca k'awꞈ la, zuhꞈ maˆ ve a ciˉ a ma caˆ daꞈ ngaˬ geh shaˉ hkiˆ taˇ ca hkanˍ la k'oˆ leh, tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi nyi. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw mawˇ kaꞈ awˬ heˆ mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ a shuˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi, Yawˇtaꞈ kaꞈ nyi nyi zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ a ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ nyi nyi zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ a ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, zuhꞈ maˆ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e leh, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ cawˇ ve teˇ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, puˍ cawˇ committee teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw paˍ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ te cawˇ le. Cawˇ ve maˇ cawˇ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ hawˍ daꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ daꞈ g'a tuˬ ve Awˬ ha hpu g'a loˍ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Kawˇliˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve a loˍ chi, Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a tehꞈ, Kawˇliˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui naꞈ mvuhˇ naꞈ taweh hk'aiˉ gui k'oˆ gui tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, chi hk'e ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. 1 Kawˇliˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˆ 14 maˬ, co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ceˇ. Co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˆ daꞈ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh maˇ dawˇ pawˍ ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hawˍ maˇ hawˍ ve k'oˆ ve chaw, Awˬ ha hpu g'a paˍ, Awˬ ha hpu cawˬ paˍ k'o, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve shiˍ ve, neˇ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, neˇ maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ, neˇ maˇ puiˉ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a shiˍ ve yoˬ le. 2 Kawˇliˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˆ 17 maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ Yoˇhanˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo caˆ daꞈ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ peu eˬ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ, awˬ g'euˆ k'oˆ leh suhˍ pawˆ k'oˆ a ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1 maˬ awˬ hk'aw lo kawˆ hpehˇ suhˍ maˬ k'oˆ ve awˬ g'euˆ k'oˆ leh suhˍ pawˆ k'oˆ a ve, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh yaꞈ la ve k'oˆ a ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ te leh yaꞈ la ve k'oˆ a ve, Yoˇhanˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo မင်္ဂလာဆောင် pehˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu eˬ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ kaꞈ naˆ hkehˉ ca ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu eˬ ve, mvuhꞈ hk'u 6 maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve peu eˬ ve, mvuhꞈ hk'u 7 maˬ cawˬ ve, 6 maˬ chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ cawˬ ve, 6 maˬ chi awˬ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, aˉ moꞈ k'oˍ hk'e le te leh venˇbaˆ taˍ tuˬ ve hkawꞈ maˬ hkawꞈ moˍ cawˬ ve, venˇbaˆ maˇ taˍ ve awˬ teˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ k'o, Niˆkawˇdeˍ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˆ ve shehˆ maˬ k'o, Phiˍlaˍdeˍhpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, awˬ g'aˇ a ciˉ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ baˬ taˉ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ keu laˇ ve yoˬ k'oˆ a ve hk'e, Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve Niˆkawˇdeˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh lo laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ shehˆ maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ shehˆ maˬ hk'a shuˍ mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ awˇ maˬ kaꞈ naˆ uiˍ ve awˇ maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve awˇ maˬ, Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ nyi nyi chehˇ taˍ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ yawˇ Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi chehˇ taˍ ve, hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo nyiˇ hinˉ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve, peuˬ leh Saˍmaˍriˆ ve yaˇ miˇ ma yawˇ ve muꞈ hk'u htaꞈ naˍ bawˍ paˇ lo teh taˉ leh Saˍmaˍriˆ venˇ lo k'oꞈ e leh chaw ca k'awꞈ kuˬ e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve shi uˉ tcuhˍ k'ehˆ teh taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo hpaˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ awˇ maˬ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˇ maˬ hk'a shuˍ-ehˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ngaˇ maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ngaˇ maˬ, Awˬ pa a loˍ te tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ G'uiˬsha hk'e shawˍ ve k'oˆ leh, tiˇ pehˍ gaˇ ve k'oˆ ve le, tiˇ pehˍ gaˇ ve. Hk'e k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yawˬ ehˉ lehˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve, uiˍ ve mvuh ve, paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ ciˍ yan laˇ ve, fawˆ mehˍ laˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ la leh shawˍ baˬ laˇ k'o ha lehˬ chehˇ-oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo a shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˆ ve hkawꞈ maˬ, kaꞈ naˆ 66 maˬ, hkawꞈ ha 66, shehˆ maˬ Anˍtiˍhkriˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e leh, Anˍtiˍhkriˆ meh ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ tawˆ la ve, kaꞈ naˆ uiˍ ve 12, kaꞈ naˆ uiˍ 13, kaꞈ naˆ uiˍ 17, kaꞈ naˆ uiˍ 18 awˬ hk'aw lo tawˆ la ve hk'e, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve hkawꞈ maˬ kaꞈ naˆ nyiˇ maˬ, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ chi ve maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ maˬ tawˆ la ve 12 maˬ kaꞈ naˆ uiˍ ve mehˍ leh, kaꞈ naˆ uiˍ ve 13 maˬ, 17 maˬ, 18 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ caˇ liꞈ aꞈ sheh ngaˬ piˇ laˇ ve caˇ liꞈ teˇ taw peuˬ teˇ taw g'aw leh Laˇ huˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yaˇ ceˇ zuhˇ dawˬ kaˍ laˆ peu-eˬ la yoˬ. Bon awˬ shiˉ awˬ co-e yehˬ miˉ hoˆ la yoˬ k'oˆ ve awˬ co-e gaˬ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yehˬ miˉ hoˆ a laˇ k'o a shu teˇ g'aˇ kaꞈ yehˬ miˉ htawˆ leh maˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Chi ve teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pawˆ g'a baˬ taˉ ve chaw lehˬ hpehꞈ haˍ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ g'a k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˇ keu taˇ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ taˇ g'a hpuˇ taˇ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve iˉ moˍ k'oˍ hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, aꞈ teˇ dawˬ hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, iˉ moˍ k'oˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ loˬ le. Iˉ kaˆ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ keu laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ geh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ponˬ piˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na henˇ yuˬ na yuˬ leh hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hpehꞈ bawˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ sha la piˇ-oˆ. Dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon k'awꞈ g'a la piˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pon leh bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.